الحمد لله الذي شرفنا بمننه الكبيرة. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang memuliakan kita dengan anugerahnya yang teramat besar. وجمعنا على الوجهة إليه سبحانه وتعالى حيث يحل نظره إلى المتوجهين إليه بالقلوب المنيرة. Dan Allah Subhanahu wa taala kumpulkan kita dalam rangka bersama-sama mendekatkan diri dan menghadap kepada Allah taala, yang mana Allah taala tempatkan pandangan rahmatnya teruntukkan bagi mereka yang mau mendekat dan menghadap kepada Allah. Wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Dan kami bersaksi bahwasanya tiada Tuhan selain Allah, tiada sekutu baginya. Sabaqat minhu as-sabiqatu fil azal an yajma'na wa iyyakum fi hadzal majma'. Sesungguhnya ketentuan Allah yang terdahulu telah berkehendak untuk mengumpulkan kita pada malam hari ini di tempat ini. Wa nas'aluhu an yajma'a qulubana 'alayhi. Dan kita meminta semoga Allah Ta'ala kumpulkan hati kita dalam rangka mendekatkan diri kepada Allah. Semoga Allah Ta'ala kumpulkan hati kita di hadapan Allah semuanya. Dan Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita kesungguhan di dalam mendekat dan menghampiri Allah. Dan Allah Ta'ala mudah-mudahan muliakan kita dengan menjadi orang yang simpuh merendah di hadapan keagungan Allah. Fa inna man lam yatadhallal li jalalihi udhilla bi'ashadd al-idlali amama ghairihi. Sebab sesungguhnya barang siapa yang tidak mau merendah di hadapan keagungan Allah, Allah Ta'ala rendahkan dan hinakan orang tersebut dengan merendah di hadapan makhluk selain Allah. Dan orang itu terharamkan anugerah pemberian dan kebaikan Allah. Sungguh beruntung orang yang merendah, yang tunduk kepada keagungan Allah. Yang dengannya lah mereka meraih hakikat kemuliaan tatkala mereka wafat dan setelah mereka wafat dan meninggal dunia. Sebab sesungguhnya hakikat kemuliaan hanyalah milik Allah dan diperuntukkan untuk Rasulnya dan untuk mukminin. Namun orang-orang yang munafik tidak mengetahui hal ini. ونور قلوبنا محمدا عبد الله ورسوله. Dan kami bersaksi bahwasanya Nabi kita, Nabi Muhammad, kekasih Allah dan orang yang paling kita cintai adalah utusan Allah yang diutus kepada kita. وحبيبه وصفيه وخليله. Dan beliau adalah Nabi pilihan yang dicintai dan dikasihi oleh Allah Ta'ala. اصطفاه على جميع من سواه. Yang mana Allah Ta'ala berikan keistimewaan kepada Rasulullah yang tidak diberikan kepada selain beliau. Hingga beliau menjadi orang yang paling mulia di antara segenap manusia yang terdahulu dan manusia yang akan datang. Tawalla rabbuhu bi nafsihi ta'dibahu wa tarbiyatahu wa saffah. Allah sendiri yang mengatur asuhannya Rasulullah dan didikannya kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam tanpa campur tangan makhluk lain. Li asrari annahu ijtabahu wa intaqah. Dengan rahasia-rahasia bahwasanya Allah yang memilih Nabi Muhammad. Ja'alahu atharal khalaiq 'ala al-itlaq. Hingga Allah Ta'ala jadikan Nabi Muhammad manusia tersuci secara mutlak. Wa anqahum wa asfahum. Dan yang paling bersih dan paling mulia. Wa afdaluhum wa akmaluhum. Yang paling sempurna, yang paling terpilih. Wa arfa'uhum wa ashrafuhum. Yang paling tinggi dan paling agung. Wa syarafu fid dunya wal akhirah ba'da dhalika ala qadri al-qurbi minhu. Dan sesungguhnya kemuliaan di dunia ini adalah sesuai pendekatan kita kepada beliau Nabi Muhammad. Wa ala qadri al-qurbi minhu yakunu al-qurbu min Allah wa nailu mahabbatihi. Dan sesuai kadar pendekatan kita kepada Rasulullah, begitu pula kadar pendekatan kita kepada Allah.
رزقنا الله حسن متابعته Semoga Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita sekalian peneladanan yang baik kepada Rasulullah. وحققنا بحقائق محبته Dan Allah Ta'ala anugerahkan kita hakikat cinta yang sebenarnya. وأكرمنا بالحشر في زمرته. Hingga kita dimuliakan oleh Allah berkumpul esok di hari kiamat di bawah bendera Nabi Muhammad. اللهم صل وسلم أفضل الصلوات وأزكى التسليمات على عبدك المصطفى سيدنا محمد. Ya Allah, limpahkan salawatmu yang banyak serta salammu yang sejahtera kepada Nabi yang termulia Nabi Muhammad وعلى آله الأطهار dan segenap keluarga beliau yang disucikan المقترنين Allah. بالقرآن لن يتفرقا. Mereka keluarga Nabi senantiasa berjalan seiring dengan konsep Al-Quran, tak akan terpisah وعلى selamanya. أصحابه الأخيار Dan para sahabat-sahabat Rasulullah manusia المهاجرين pilihan dari والأنصار kaum muhajirin dan ansar. سادات أهل التقى Mereka adalah para pemimpin kaum yang bertakwa. وعلى من اتبعهم بإحسان Dan segenap orang-orang yang mengikuti jejak mereka dengan sebaik-baiknya إلى يوم وضع الميزان hingga hari di mana amalan manusia diletakkan di atas timbangan hari وعلى kiamat. آبائه وإخوانه من النبيين والمرسلين Dan salawat salam terlimpah kepada saudara-saudaranya Nabi Muhammad dari para nabi-nabi dan para rasul, وعلى آلهم وصحبهم أجمعين serta segenap keluarga mereka dan sahabat mereka وعلى semua, الملائكة dan المقربين para malaikat-malaikat yang dekat dengan Allah, وعلى المتقدمين في هذا المسجد من المؤمنين serta terlimpahkan kepada para pendahulu kita yang pernah hadir dan sembahyang di masjid ini, وفي هذه البلدة من أهل اليقين dan orang-orang yang ada di negeri ini dari ahli yakin, وعلى جميع عباد الله الصالحين dan segenap para hamba-hamba Allah kaum salihin, وعلينا معهم وفيهم إنه أكرم dan الأكرمين. tercurahkan atas kita sekalian masuk dalam barisan mereka. Sesungguhnya Allah Maha Penyayang. يا ربي صل وسلم علينا معهم وفيهم يا أكرم الأكرمين. Ya Allah, limpahkan salawat dan salammu atas kami hingga kami masuk bersama mereka di dalam limpahan يا salawatmu. ربي صل وسلم علينا وعلى جميع الحاضرين والسامعين معهم يا أكرم Ya الأكرمين. Allah, limpahkan salawat dan salammu atas kami semuanya dan orang-orang yang bersama kami hingga kami masuk di dalam barisan mereka orang-orang mulia. أما بعد فأحذروا قلوبكم Adapun hendaknya saat ini hadirkan saat ini juga hati kalian إجلالا للناظر إليها. sebagai bentuk pengagungan kita kepada Allah yang Maha melihat hati dan إن sanubari. الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسادكم Sesungguhnya Allah tidak melihat kepada fisik dan tubuh kalian, ولكن ينظر إلى قلوبكم. namun Allah menatap dan melihat hati sanubari kalian. فأحذروها بين يديه Maka hadirkanlah hati kita di hadapan Allah إجلالا وإكبارا sebagai bentuk pengagungan dan penghormatan kepada Allah, وتعظيما وإعزازا dan ta'zim dan mencari keagungan dari Allah, لتعي قلوبنا هذه وحيه agar hati kita menjadi siap untuk menyimak wahyu Allah ومعاني خطابه الذي خاطبنا به. dan menyimak makna-makna khitab yang Allah Ta'ala panggil kita dengan panggilan itu di Quran. فقد شرفنا مولانا الرحمن Sungguh Allah telah memuliakan kita, Allah yang Maha Rahman dan Penyayang, بمخاطبتنا ومكالمتنا وإنزال الوحي على سيد الأكوان. dengan memuliakan kita, dengan Allah memanggil kita dan berdialog dengan kita melalui turunnya wahyu kepada Nabi Muhammad. فتولى بنفسه تعليمنا وهدايتنا. Allah sendiri yang mengasuh dan mendidik kita dengan didikan dan ajaran, وبين لنا مناهج صلاحنا وسعادتنا. dan menjelaskan kepada kita sebab metode keberuntungan kita, cara ibadat dan salat kita. ومن أعلم بالخلق من خالقهم. Dan siapa gerangan yang paling mengetahui apa yang terbaik bagi makhluk melebihi Allah Sang Pencipta. ومن أعلم بمصالحهم من إلههم. Siapa yang paling mengetahui maslahat-maslahat manusia melebihi daripada Sang Pencipta ومن manusia. أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. Siapa gerangan yang lebih baik dalam hukum dan aturannya melebihi Allah bagi orang yang beryakin. فله الحمد وله المنة Maka sungguh bagi Allah segala pujian dan anugerah yang besar من tercurah. إله كريم عظيم Dari Allah tercurah kepada kita sekalian, جواد كريم yang Maha Dermawan dan Pemberi, رحمن رحيم. Maha Penyayang dan Pengasih. خاطب خلقه أولا في عالم الأرواح قبل أن يكون أجسادهم.
Allah memanggil para makhluknya dahulu di alam arwah sebelum terlahirkan ke alam dunia ini. فلما حبست الأرواح في الأجساد وأصابتها الحجب في عالم الدنيا خاطبهم بواسطة الأنبياء والمرسلين. Dan ketika arwah itu dipindahkan dan terkurung di dalam tubuh dan jasad ini, maka Allah Ta'ala berkhitab memanggil arwah tersebut melalui wahyu yang diturunkan kepada para nabi dan rasul. فإن القدرات التي يحملها هذا الإنسان وهو من أشرف أجناس الوجود لا تقوى على المخاطبة مباشرة من حضرة الله. Sesungguhnya kadar yang ditampung oleh insan ini tidak akan mampu menerima langsung wahyu dari Allah Subhanahu wa taala, melainkan melalui perantara daripada wahyu dan para rasul itu. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب. Sebagaimana difirmankan, tidaklah seorang manusia akan Allah Ta'ala wahyukan langsung kepada dia, melainkan melalui wahyu atau dari balik tabir. أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء. Atau Allah Ta'ala kirim rasul yang Allah Ta'ala wahyukan kepada rasul tersebut apapun yang Allah kehendaki. إنه عليم حكيم. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui dan Maha لك penuh الحمد hikmah. يا عليم يا حكيم. Segala puji syukur untukmu wahai Allah yang Maha penuh hikmah. فعلمنا وارزقنا الحكمة. Maka berikan kepada kami ilmu dan hikmah. وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. Dan ajarkan kepada kami hal-hal yang memberikan manfaat kepada kami, dan jadikan apa yang kau ajarkan bermanfaat. يا هذه القلوب الحاضرة. Wahai hati-hati yang telah hadir. كل الناس يمشون في الدنيا وراء قدوات وأسوات. Sesungguhnya manusia ini berjalan di muka bumi ini di belakang teladan mereka masing-masing. ولذلك يحشرون في القيامة على هيئة متبوعين وتابعين. Sehingga esok mereka di hari kiamat dikumpulkan di padang mahsyar sesuai keadaan para imam dan pemimpin yang mereka ikuti. سواء منهم المؤمنون والكافرون. Baik yang mereka teladani orang yang beriman ataupun orang yang kafir. أهل الجنة وأهل النار. Ataupun yang mereka teladani penghuni surga atau neraka. قال تعالى وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمراء. Allah Ta'ala berfirman, digiring orang-orang kafir ke dalam neraka jahanam secara berkelompok. يعني جماعات yakni saling berjamaah berkelompok-kelompok. مترابطين بعلاقات. Mereka itu saling terikat satu sama lain dengan sebuah ikatan. بحسب ما ترابطوا أيام كانوا في الدنيا. Sesuai dengan ikatan dan hubungan mereka tatkala masih di dunia. أيام التكليف والتشريف. Hari di dunia itu adalah hari di mana taklif dari Allah dan hari pemuliaan dari Allah. فالذين لم يقبلوا التشريف ولم يقوموا بحق التكليف يتبع في الدنيا بعضهم بعضا ويحشرون إلى النار أيضا زمرا يتبع بعضهم بعضا. Orang yang menolak pemberian anugerah dan kemuliaan dari Allah, tidak mau menjalankan apa yang Allah Ta'ala perintahkan mereka, maka esok di hari kiamat mereka dimasukkan dalam api neraka berkelompok-kelompok bersama para pemimpin mereka. والذين قبلوا التشريف من ربهم وقاموا بحق التكليف ارتبط بعضهم بعضا لكن بميزان الله. Adapun mereka yang mau menerima kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala dan menjalankan apa yang Allah Ta'ala mandatkan dan perintahkan kepada mereka, maka mereka esok di hari kiamat dikumpulkan bersama-sama, tapi mereka jalankan sesuai dengan metode dan aturan Allah. فيحشرون أيضا مترابطين بينهم علائق بعضهم بعضا. Maka mereka dikumpulkan di hari kiamat, di antara mereka itu saling terikat satu sama lain. ولقد حذرنا الله أن نتبع من نخزى بسبب اتباعه يوم القيامة. Dan Allah bagaimana mengingatkan kita untuk berhati-hati, jangan sampai kita celaka gara-gara mengikuti orang yang celaka. وهدانا وأرشدنا إلى أن نتبع من اتباعه يزيننا يوم القيامة. Kita diperintahkan untuk mengikuti orang-orang yang kalau kita ikuti mereka itu akan membawa hiasan dan kemuliaan esok di hari kiamat bagi kita. ونسر ونفرح به في ذلك Kalau اليوم. kita ikuti mereka, kita akan bergembira dan mendapatkan anugerah esok di hari kiamat. فقال لنا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Allah Ta'ala berfirman, wahai orang-orang yang beriman, takwa dan takutlah kalian kepada Allah dan jadilah kalian bersama orang-orang yang sidik, yang memiliki kesungguhan dalam berbakti, mengabdi kepada Allah. وقال تعالى واتبع سبيل من أناب إلي. Allah Ta'ala berfirman, ikutilah jalan orang-orang yang kembali dan merujuk kepada Allah Ta'ala. وقال تعالى والسابقون الأولون من المهاجرين
المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Allah Ta'ala pun juga menyatakan bahwasanya mereka daripada kaum muhajirin dan ansar, para pendahulu-pendahulu kita, dan serta orang-orang yang mengikuti jejak mereka dengan sebaik-baiknya, Allah ridha kepadanya. فانظر الذين اختار الله لنا أن نتبعهم ماذا يثمر اتباعهم. Maka lihat apa buah yang kita dapat dengan mengikuti orang-orang yang Allah Ta'ala perintahkan kita untuk ikut bersama mereka. ما هي النتيجة والعاقبة من اتباعهم. Apa hasil yang kita dapat dari peneladanan terhadap orang-orang mulia? قال رضي الله عنهم ورضوا عنه. Hasilnya Allah ridha kepada mereka dan mereka ridha kepada Allah dan bergembira. وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار. Allah Ta'ala persiapkan bagi orang-orang tersebut surga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai yang indah. خالدين فيها أبدا. Abadi, selama-lamanya kekal di dalamnya. ذلك الفوز العظيم. Itulah keberuntungan yang besar. ذلك الفوز العظيم. Itulah keberuntungan yang besar. ذلك الفوز العظيم. Itulah keberuntungan yang besar. يا من يظن الفوز فوز في لعب. Sungguh merugi orang yang menyangka keberuntungan di dalam permainan. يا من يظن أن حقيقة الفوز فوز في شركة أو مؤسسة. Ataupun orang yang menyangka keberuntungan ketika dia ikut kepada suatu industri tertentu ataupun kepada sebuah bisnis tertentu. يا من يظن أن حقيقة الفوز فوز في وزارة أو دولة. Wahai orang-orang yang menyangka hakikat keberuntungan berada di dalam suatu anugerah dari sebuah negara ataupun dari sebuah organisasi. كل هذه الأشياء إذا انقطع أصحابها عن الله لا فوز لهم ولهم الخسران. Ini semua apabila orang-orang yang tergabung di dalamnya terputus dari Allah Subhanahu wa taala, tiada keberuntungan bagi mereka, yang ada hanyalah kerugian. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Namun keberuntungan barang siapa yang dijauhkan dari api neraka dimasukkan ke dalam surga, maka dia sungguh telah untung. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Dan tidaklah kehidupan duniawi melainkan sebuah pernak-pernik yang penuh, sebuah aksesoris yang penuh dengan tipuan. كيف يكون فائزا من عاقبته أن يشوى بنار جهنم ويخلد في عذابها. Keberuntungan apa yang terdapat bagi seseorang yang hasil akhirnya dia dibakar di dalam api neraka? بأي عقل يحكم بهذا وبأي تصور. Akal apa yang punya pendapat semacam ini? جعلنا الله من الفائزين. Semoga Allah Ta'ala jadikan kita sebagai orang yang beruntung. ولكن جميع هؤلاء الذين هم السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والصادقون والمنيبون إلى الله والأنبياء والمرسلين الذين قال الله عنهم فبهداهم مقتده، كل هؤلاء لهم إمام واحد ومقدم واحد نبيكم محمد الماجد. Namun orang-orang mulia yang disebutkan dari para sabiqun al-awwalun, dari kaum muhajirin dan ansar, para wali-wali, para orang-orang besar kaum solihin, mereka semuanya mereka punya imam yang paling agung, teladan yang terbesar, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فليس كاتباعه اتباع. Maka tiada peneladanan seperti peneladanan terhadap Nabi Muhammad. ولا أشرف لأي مخلوق من الإنس والجن من الاقتداء به. Dan tidak ada kemuliaan yang lebih hebat bagi makhluk dari manusia dan kaum jin melebihi mengikuti dan meneladani Nabi Muhammad. لا يوجد في الكون أشرف من ذلك. Tidak ada di alam semesta yang lebih hebat dari ini. ما خلق الخالق شرفا أعظم من شرف الاقتداء بنبي محمد لكل إنسي ولكل جني. Allah sang pencipta tidak menciptakan kemuliaan bagi makhluknya yang lebih mulia daripada peneladanan terhadap Nabi Muhammad bagi manusia dan bagi kaum jin. نعم القدوة نبينا. Sebaik-baiknya teladan adalah Nabi kita. نعم الأسوة نبينا. Sebaik-baik yang kita ikuti adalah Nabi kita. أتدري ماذا يترتب على اتباعه؟ Tahukah apa yang kita dapat dengan kita mengikuti Nabi Muhammad? وما هي الثمرة لمن اقتدى به؟ Apa yang kita raih buah daripada peneladanan? نص الله عليها في قرآنه. Allah Ta'ala nyatakan di dalam Al-Quran. ولما ذكر هذا الأسمى والأشرف لم يذكر الفرعيات من مثل الجنة وما إليها، ولكن ذكر ما هو أكبر
وهي محبته تعالى. Ketika Allah Ta'ala menyebutkan ganjaran bagi peneladanan terhadap Nabi Muhammad, Allah Ta'ala tidak menyebutkan daripada kemuliaan dari cabang-cabang dan ranting-ranting kemuliaan seperti surga dan nikmat-nikmatnya, tetapi langsung daripada pusat sumber kemuliaan, yakni adalah kecintaan dari Allah bagi mereka yang meneladani Rasulullah. وقال له يقول لنا قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Allah Ta'ala menyatakan kepada kita, katakanlah wahai Nabi Muhammad kepada umat, seandainya kalian mencintai Allah, maka ikutilah aku, ikutilah Rasulullah, niscaya Allah akan cinta kepada kalian. اسمع أيها المؤمن. Dengarlah wahai mukmin, ربك يقول يحببكم الله. Tuhanmu Allah mengatakan Allah akan mencintai mereka dan membuat mereka dicintai. أتعرف معنى يحببكم الله؟ Tahukah makna dari kalimat yuhibbukumullah? أتدري قدر يحببكم الله؟ Tahukah kadar daripada cinta ini dari Allah? الجنة أثر من آثار محبة الله. Sungguh surga adalah salah satu lambang dari kecintaan Allah. Satu saja. السعادة أثر من آثار محبة الله. Keberuntungan dunia dan akhirat hanyalah setitik dari cintanya Allah. الولاية والصديقية أثر من آثار محبة الله. Kewalian bagi wali-walinya itu hanyalah sedikit daripada cintanya Allah. حفظك وحفظ أهلك وولدك وذريتك أثر من آثار محبة Dengan الله. dijaganya kamu, dijaganya istri-istrimu dan anak-anakmu itu hanyalah setitik daripada kecintaan Allah yang حسن dianugerahkan. الخاتمة عند الموت أثر من آثار محبة الله. Husnul khatimah tatkala wafat itu pun juga adalah suatu bagian saja dari cintanya Allah. الزحزحة عن النار أثر من آثار محبة الله. Begitu juga ketika seseorang dijauhkan dari api neraka, itu adalah pengaruh satu daripada kecintaan Allah Ta'ala. ستر عيوبك ومثالبك وذنوبك أثر من آثار محبة Dengan الله. ditutupnya kekuranganmu, aibmu dan dosa-dosamu diampuni, ini pun juga salah satu bagian dari cintanya Allah. ثم لا يحيط عقلي وعقلك وعقول الملائكة معنا والإنس والجن بآثار محبة الله قط. Dan kalau kita mau hitung totalnya apa yang kita raih dengan cintanya Allah kepada hambanya, akal manusia, akal jin, akal malaikat, mereka tidak sanggup menghitung kenikmatan apa saja yang didapat dengan cintanya Allah kepada hamba. هذا قال الله في كتابه فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. Sehingga di dalam Al-Quran Allah Ta'ala menyatakan tidaklah setiap nafsu, tidak ada satu nafsu pun yang mengetahui anugerah yang Allah Ta'ala sembunyikan bagi hamba-hambanya yang bertakwa. وقال تعالى في الحديث القدسي Allah Ta'ala nyatakan dalam hadis qudsi, أعددت لعبادي الصالحين aku persiapkan bagi hamba-hambaku kaum ما salihin لا عين رأت apa-apa nikmat yang tidak pernah dipandang mata ولا أذن سمعت dan tidak pernah didengar telinga ولا خطر على قلب dan بشر. tidak pernah terbayangkan di hati manusia. ماذا يصنع بك إذا أحبك Apa yang akan Allah Ta'ala lakukan apabila Allah cinta kepada engkau? وهو القدير Dan Allah Maha Besar, وهو العظيم dan Allah Maha Agung, وهو الخالق dan Allah Sang Pencipta, وهو الذي بيده الأمر. dan Allah yang di genggaman tangannya segala perkara. ماذا يصنع بك إذا أحبك؟ Apa yang akan Allah Ta'ala lakukan untukmu jika Allah cinta padamu? وأعلى آثار محبته رضاه عنك. Dan sungguh daripada asar bukti cinta Allah yang terbesar yang didapat hamba adalah dengan Allah ridha kepada hambanya. ومن آثار محبته ورضاه أن يمكنك من النظر إلى وجهه الكريم. Dan di antara hasil dari cintanya Allah dan ridhonya Allah apabila diberikan kepada hambanya, Allah Ta'ala izinkan kepada hamba tersebut untuk menatap dan melihat kepada Allah. وكل ذلك تحصله باتباع سيدنا محمد. Semua anugerah itu kalian dapatkan dengan mengikuti Nabi Muhammad. وتناله بالاقتداء بالنبي محمد. Semua kalian raih dengan mencontoh Nabi Muhammad. وكل ما تعطى من هذا العطاء الرباني يبقى بإبقاء الله إلا المحبة والرضا فتبقى ببقاء الله نفسه. Semua dari anugerah-anugerah yang Allah Ta'ala berikan kepada kalian surga dan lain-lainnya yang tadi disebutkan, semua itu menjadi kekal karena Allah yang mengkekalkannya. Tetapi ada juga anugerah cinta dan ridhonya Allah itu kekal dengan kekekalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. الجنة ونعيمها قابلة للفناء لو أراد الله أن يفنيها لكنه يبقيها لا بذاتها بل بإبقائه لها. Sungguh surga dan nikmat-nikmatnya itu kekal karena Allah ingin mengkekalkannya, dan kalau Allah tidak ingin menjadikannya kekal, niscaya Allah dapat menghancurkannya, tapi Allah ingin mengkekalkannya.
لكن محبته ورضاه باقي ببقاء ذاته سبحانه وتعالى. Namun cinta dan ridhonya Allah adalah kekal karena Allah maha kekal. لا تقبل الفناء ولا الزوال أبدا. Mustahil itu menjadi fana dan menjadi hilang ridho dan cintanya Allah. ما Tidak akan أعظم fana. محبة الله. Sungguh betapa agung cinta Allah. تحصلها باتباع النبي محمد. Kalian dapatkan dengan mengikuti Nabi Muhammad. وانظر كيف شرفك الله بهذا الخير أيها المؤمن. Lihatlah bagaimana Allah memuliakanmu dengan kemuliaan ini wahai mukmin. غير المؤمنين لا بد لهم من قدوات في عالم الدنيا. Selain dari mukminin, masing-masing pasti punya teladan dan punya pimpinan di dunia ini yang mereka contoh dan teladani. في كل شؤون الحياة. Semua dalam aspek-aspek kehidupan mereka pasti ada yang mereka contoh. حتى في الألعاب لهم قدوات يرجعون إليها. Bahkan di dalam permainan dan olahraga mereka punya teladan yang mereka contoh dan teladani. وفي أنواع الحرف والمهن لهم قدوات يرجعون إليها. Begitu juga di dalam bisnis dan juga dalam keahlian akan sesuatu mereka punya teladan yang mereka contoh dan وفي ikuti. شؤون المجتمعات كذلك. Dalam perkara organisasi pun juga cara berorganisasi ada yang mereka contoh di itu semua. وفي أنواع الصناعات كذلك. Begitu juga di dalam pembangunan pabrik-pabrik ada yang mereka contoh dan mereka وفي tiru. شؤون الاقتصاد كذلك. Begitu juga dalam bidang ekonomi mereka punya teladan. لكن كل هذا الاتباع ناشئ عن مجرد فكرة الإنسان وعقله وهواه وشهوته. Namun peneladanan dan peniruan ini munculnya datangnya dari pemikiran manusia. لكن قدوة المؤمن ما جاءت بمجرد فكر ولا عقل ولا شهوة ولا هوى. الخالق اختار هذه القدوة للمؤمن وأعزه وشرفه بها. Namun orang yang beriman, teladan mereka itu bukan datang dari pemikiran ataupun hawa nafsu ataupun keinginan pribadi mereka. Allah sang pencipta yang memilihkan teladan yang patut bagi kaum mukminin dengan pilihan Allah. لنا العز بالاقتداء بالنبي محمد. Sungguh kita merasa terhormat dengan meneladani Nabi لنا Muhammad. الشرف بالاتباع للنبي محمد. Kita merasa mulia dan terhormat dapat mengikuti dan meneladani beliau. ولن نصادف أشرف من ذلك على الإطلاق. Sungguh kita tidak akan menemukan yang lebih mulia dari ini semua secara يا mutlak. ربي ارزقنا حسن متابعته. Ya Allah, anugerahkan kepada kami peneladanan yang baik kepada Rasulullah. ولذلك يذكر كثير من العارفين أن أعظم وصف يوصف به الولي إذا وصف أن يقال كان شديد المتابعة للنبي محمد. Sehingga dikatakan oleh para wali-wali kaum arifin, sesungguhnya sifat terhebat yang disandang seorang wali adalah ketika dia disifatkan orang ini, wali ini sangat mengikuti dan meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. لأنه يكون بذلك أقرب إليه. Sebab dengan dia menjadi orang yang paling mencontoh Nabi Muhammad, itu orang yang paling ومن dekat كان kepada أقرب Nabi. إليه كان أقرب إلى باريه. Yang paling dekat kepada Nabi Muhammad berarti paling dekat kepada Allah. وينال المحبة. Dan dia akan meraih cinta. وينال المحبة. Dan dia akan meraih cintanya وينال Allah. المحبة. Dan dia meraih cintanya من Allah. رب العالمين. Dari Allah, Tuhan alam من semesta. أرحم الراحمين. Yang maha penyayang. من أكرم الأكرمين. Yang maha pemberi. من أول الأولين. Allah yang maha من terdahulu. آخر الآخرين. Allah yang maha kekal. من القوي Allah المتين. yang maha kuat. من الله. Dari Allah. من الله. Dari Allah. يحبه الله. Allah mencintainya. وكيف حاله إذا أحبه ربه. Bagaimana keadaan orang ini kalau Allah cinta kepadanya? وهو القائل فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به. Allah berfirman, apabila aku cinta kepada seorang hamba, maka aku akan menjadi pendengaran hamba tersebut mendengar denganku. وبصره الذي يبصر به. Dan menjadi pandangan matanya. ويده التي يبطش بها. Dan tangannya yang dia ورجله gunakan untuk التي menggenggam. يمشي بها. Dan kakinya yang dia gunakan untuk melangkah. ولئن سألني لأعطينه. Manakala dia minta kepadaku, pasti aku berikan. ولئن استعاذ بي لأعيذنه. Apabila dia berlindung dari sesuatu, pasti aku lindungi. ما أعجب هذا العبد. Betapa menakjubkan hamba yang dikasihi ini. ما أكرم هذا المخلوق. Betapa agung dan mulia makhluk ini. صحيح هو عبد ومخلوق لكن الخالق كرمه. Sungguh memang betul dia adalah seorang hamba sahaya, makhluk ciptaan Allah, tetapi Allah sang raja pencipta alam semesta memuliakan makhluk ini. وشرفه وعظمه. Allah mengagungkannya dan memuliakannya. والله باقي لا يزول. Allah yang maha kekal dan tidak akan fana. فشرف هذا العبد لا يزول. Maka kemuliaan hamba ini
tidak akan fana. ولقد صدق ربنا إذ يقول Sungguh maha benar Allah ketika berfirman, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. sesungguhnya di dalam pribadi Rasulullah teladan yang terbaik bagi kalian. أسوة حسنة Teladan yang baik. باختيار الخالق Allah yang الذي memilihnya, أحاط بكل شيء علما. yang maha mengetahui akan segala sesuatu. لا نتيجة فكر ولا شهوة ولا هواء. Ini bukan buah pemikiran ataupun keinginan hawa nafsu, باختيار الله. tapi dengan pilihan Allah. فيا فوز المقتدين بالنبي محمد. Maka betapa beruntung orang yang mengikuti Nabi Muhammad. ارفعوا راية الاقتداء به في شؤونكم كلها. Maka tinggikan bendera peneladanan kepada Rasulullah di dalam segala hal kita. وفي دياركم وأهلكم وأولادكم. Dan angkat bendera peneladanan di dalam rumah tangga kita dan keluarga kita dan rumah kita. مروا أولادكم بالصلاة ل7. Perintahkan anak-anak kalian untuk melaksanakan sembahyang 5 waktu ketika usia 7 tahun. Dan ketika usia 10 tahun, keraskan mereka untuk melaksanakan sholat atau pukul. وفرقوا بينهم في المضاجع. Dan pisahkan ranjang antara laki dan yang perempuan ketika usia 10 tahun antara anak-anak. يعني ربوهم على العفاف والحياء والحشمة. Artinya makna hadis ini, didiklah anak-anak kalian dari sejak kecil dengan pemalu, ada batasan antara laki dan على wanita. الطهر والنقاء. Dalam kesucian dan kebersihan akhlak. لا تفتح لهم أبواب الأوساخ والقاذورات. Jangan bukakan bagi mereka di otak dan hati mereka pintu-pintu kekotoran. أسوة حسنة لمن كان يرجو الله أي لكل من كان يؤمن بالله ولقاء الله. Beliau teladan yang baik untuk siapa? Untuk mereka yang beriman kepada Allah. يا من تؤمن أنك ستلقى الله لن تجد عند الله وقت لقائه أشرف من اتباع هذا النبي. Wahai engkau yang menyatakan beriman kepada Allah, engkau tidak akan menemukan esok ketika menghadap kepada Allah saat-saat yang lebih mulia dibandingkan saat-saat ketika engkau dahulu di dunia mengikuti Nabi Muhammad. Itu bekal kita. ومن شريف نعمة الله على سيدنا الإمام الحداد قوله ما من سنة سنها رسول الله إلا وأرجو أني قد عملت بها. Di antara anugerah yang Allah Ta'ala berikan kepada sahib ratib Al-Imam Al-Haddad, beliau dahulu mengatakan tidak ada satu sunnah pun yang pernah dikerjakan oleh Rasulullah, melainkan aku merasa aku sudah mengamalkan semua sunnah-sunnah Rasulullah. ولذا قال الإمام الحبيب علي الحبشي Sehingga Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi sahibul Maulid berkata, قرت به عين النبي محمد. sungguh Rasulullah teramat gembira dan berbangga dengan beliau Al-Imam Al-Haddad. فهو له من أحسن الأولاد. Dan beliau adalah salah satu cucu Rasulullah yang paling dicintai dan terbaik. الله أظهره لنفع عباده. Allah menjadikan beliau di alam semesta ini untuk memberikan manfaat kepada hamba-hambanya. وأقامه للنصح والإرشاد. Dan Allah Ta'ala jadikan beliau untuk memberikan irsyad dan petunjuk dan hidayat dan dakwah. فهو الخليفة في جميع أموره عن خير داع للبرية هادي. Maka beliau adalah khalifah sejati dalam segala perkara beliau. Beliau adalah khalifah penerus jejak Nabi Muhammad SAW. قال سيدنا الإمام الجنيد بن محمد سيد الطائفة ببغداد الطريق مسدودة كلها إلا على من اكتفى أثر رسول الله. Al-Imam Sayyidut Ta'ifah, Al-Imam Junaid bin Muhammad Al-Baghdadi, pemimpin tasawuf di Baghdad, beliau mengatakan semua jalan tertutup kecuali jalan mengikuti meneladani Nabi Muhammad. Itu satu-satunya. والصحابة والأولياء في الأمة ما حازوا مراتبهم عند الله إلا باتباعهم لهذا النبي. Para sahabat dan juga orang-orang mulia yang ada di umat ini, mereka tidak meraih kemuliaan melainkan dengan berkat mengikuti Nabi Muhammad. ولما ذكروا سنة إدراك تكبيرة الإحرام مع الإمام وفيها اتباع لخير الأنام. Dan ketika disebutkan dari salah satunya adalah sunnah takbiratul ihram bersama imam. Ketika sholat jamaah imam takbir, dia langsung ikut takbiratul ihram di belakang imam. Ini adalah salah satu sunnah daripada sunnahnya Nabi Muhammad. يدركها المؤمن إذا كان يباشر بالتكبير خلف الإمام مباشرة إذا كبر الإمام لا يشتغل إلا بالنية والتكبير.
Dan takbiratul ihram ini pahalanya didapatkan ketika imam takbir, makmum langsung dia takbir di belakang imam tersebut dan tidak menunda-nunda dengan penundaan yang lama, maka dia mendapatkan pahala fadilah ikut takbiratul ihram bersama imam. ومن واظب عليها 40 يوما في الصلوات الخمس كتب الله له براءتين براءة من النار وبراءة من النفاق. Barang siapa yang melazimkan amalan ini, takbiratul ihram bersama imam tanpa delay dia lakukan selama 40 hari dalam setiap solat 5 waktu, selama 40 hari, maka Allah Ta'ala berikan kepada dia adalah pembebasan dari api neraka dan pembebasan dari kemunafikan. وكان يقول الصالحون إذا رأيت طالب العلم لا يحرص على التكبيرة الأولى مع الإمام فانفض يديك منه, يعني لا ترتجي الخير يجي منه. Dahulu para ahli ilmu mereka mengatakan, kalau kamu lihat para pelajar, pencari akhirat, penuntut ilmu agama, tetapi mereka tidak peduli untuk takbiratul ihram, sunnah takbiratul ihram bersama imam, maka tiada harapan bagi penuntut ilmu tersebut. Lepaskan tanganmu darinya, cuci tangan darinya. ذكروا للإمام أبي بكر بن عبد الله العطاس أن امرأة كانت تتأخر وراء الإمام في التكبير مدة ثم تكبر، فسألوها قالت إنها تتجلى ببصيرتها ما أمامها حتى تشاهد الكعبة، فإذا شاهدت الكعبة كبرت. قال لكن إدراكها لثواب تكبيرة الإحرام مع الإمام والعمل بالسنة أفضل لها من رؤيتها للكعبة. Diceritakan oleh Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah bin Talib Al-Attas, salah seorang wali besar, tentang seorang wanita yang mana kalau imam sudah takbir, wanita ini masih menunda takbir beberapa saat baru kemudian dia ikut takbir. Dibilang, kenapa kamu menunda-nunda takbiratul ihram, tidak langsung kamu bertakbir? Dibilang, saya menunda-nunda takbir hingga saya menyaksikan Ka'bah langsung dengan mata hati saya, barulah saya takbir. Habib Abu Bakar bin Abdullah bin Talib Al-Attas ini bagus, tetapi dia lupa kalau pahala ikut takbiratul ihram bersama imam pahalanya lebih afdal, lebih baik daripada dia melihat Ka'bah dengan mata hatinya itu. لعظمة سنة النبي. Kenapa? Sebab takbiratul ihram bersama imam ini adalah sunnahnya Nabi Muhammad. ولأنها ترقى بها درجات. Dan sesungguhnya dengan berkat takbiratul ihram, sunnah ini mengangkat seseorang ke derajat yang paling tinggi. وانظر لما ذكر سنته في تسوية الصفوف في الصلاة. Ingatlah ketika Rasulullah menyebutkan salah satu sunnah beliau untuk meluruskan barisan di dalam sholat dan sembahyang. ذكر النتيجة للإهمال لها والتساهل فيها كيف تكون. Di dalam meluruskan shaf tersebut, Nabi Muhammad mengingatkan orang yang melalaikan sunnah ini, itu bahayanya teramat besar. فقال لا تسون صفوفكم أو ليخالفن الله بين قلوبكم. Nabi Muhammad menyebutkan hendaknya kalian luruskan shaf kalian, barisan kalian di dalam sembahyang dan sholat, atau Allah akan menimbulkan pertentangan di antara hati kalian, saling bertentangan, berselisih satu sama lain. انظر مصيبة المخالفة بين القلوب تأتي من إهمال سنة محمد. Lihat, perselisihan antara hati manusia terjadi salah satunya disebabkan gara-gara mereka menelantarkan satu sunnahnya Nabi Muhammad yang ini. ألا إن الحق جمعكم لينفعكم. Ketahuilah Allah mengumpulkan kalian saat ini untuk memberikan manfaat kepada kalian ولينظر إليكم. dan untuk memandang kalian dengan pandangan rahmatnya. أنتم تذكرونه وتذكرون نبيه محمد. Kalian saat ini menyebut Allah dan menyebut mengenang Nabi Muhammad. وتتأملون معاني كلامه وخطابه وتعليمه. Dan kalian merenungi makna-makna firman Allah dan juga makna-makna daripada sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam dan ajarannya. وما كان ذلك ولا قدرنا ولا قدرتم على الحضور إلا بفضله وتوفيقه. Dan ini semua tidak dapat kita raih anugerah ini melainkan dengan taufik dan bimbingan Allah yang telah menghadirkan kita malam hari ini. والكريم إذا دعا أكرم. Dan Allah yang maha pemberi, maha kaya, maha dermawan. Kalau Allah Ta'ala menjemput hamba-hambanya hadir, Allah akan memuliakan mereka, menjamu mereka. ولا يخيب من قصد وجهه الكريم. Allah tidak akan mengecewakan orang-orang yang datang masuk ke pintunya Allah. لما التقى بعض الصالحين بصالح في عرفة ورأى عامة المؤمنين يبكون ويخشعون قال لصاحبه. Ketika sebagian kaum salihin, maka dia ikut pergi haji, kemudian melihat muslimin penuh, di padang Arafah penuh dengan tangisan dan khusyuk mereka, maka dia berkata kepada sahabatnya yang ada di sebelahnya, أترى لو هؤلاء ببكائهم هذا وقفوا عند باب غني كبير من الأغنياء يطلبون منه فلسين فقط من تجارته الكبيرة بهذا البكاء أترى يبخل عليهم بذلك قال لا. Maka dia berkata kepada kawannya, kamu lihat nih orang-orang yang berkumpul di padang Arafah, mereka menangis, mereka khusyuk. Seandainya mereka ini datang ke pintu ke rumahnya orang kaya,
cuma minta 2 sen. 2 sen, apakah orang kaya itu akan menjadi kedekut dan tidak akan memberi kepadanya? Dia bilang tidak mungkin, pasti diberi, hanya 2 sen. Mereka menangis, dia akan berikan lebih dari itu. فإنما جميع ما يطلبونه من خيرات الدنيا والآخرة أسهل على الله من 1000 سين على ذاك الغني وأقل عند الله وأيسر عليه من ذلك. Dan sungguh ini semua orang, semua yang mereka minta kalau digabungkan semuanya itu di mata Allah lebih kecil daripada 2 sen di mata orang kaya. فتوجهوا إلى الله في مجمعكم. Maka mengemislah kalian di dalam perkumpulan ini, mengemislah ke pintunya Allah. ومطالبكم يسيرة على الله. Sungguh hajat kalian di mata Allah kecil dan mudah. لأنه يعطي ولا يبالي. Sebab Allah apabila memberi tidak peduli di dalam memberi sebanyak-banyaknya. ويمنح ولا يبالي. Allah memberikan anugerah tanpa peduli kepada siapapun juga. ويغفر ولا Dan يبالي. Allah memberikan ampunan kepada semua tanpa peduli. فيا فوز من أقبل الله عليه. Maka beruntung orang-orang yang mana Allah menghadap orang tersebut dengan karunia-Nya. ويا خيبة من أعرض الله عنه. Sungguh rugi orang-orang yang Allah berpaling dari dia. نتوجه إلى الرحمن. Kita menghadapkan hajat kita kepada Rahman. وأول حاجاتنا أن نحوز محبته ورضوانه. Hajat kita yang pertama kita panjatkan kepada Allah agar Allah Ta'ala anugerahkan kita kecintaan dan ridha-Nya atas kita semua. يرزقنا سببها الأكبر وهو حسن اتباع حبيبه محمد. Dan Allah Ta'ala anugerahkan kita sebab untuk meraih ridha dan cinta yang terbesar. Sebab terbesar adalah dianugerahkan kepada kita peneladanan yang baik kepada Nabi Muhammad. اللهم اجعل عيوننا هذه في تبعية نبيك محمد. Ya Allah, jadikan mata kami mengikuti meneladani Nabi Muhammad. واجعل أسماعنا هذه في تبعية نبيك محمد. Dan jadikan telinga kami mengikuti ajaran Nabi Muhammad. واجعل ألسنتنا في تبعية نبيك محمد. Dan jadikan lisan dan lidah kami mengikuti jejaknya Nabi Muhammad. وأيدينا وأرجلنا وجميع أعضائنا في تبعية نبيك Dan محمد. tangan, kaki serta seluruh anggota tubuh kami mengikuti jejak Nabi Muhammad. واجعل قلوبنا في تبعية نبيك سيدنا محمد. Dan jadikanlah hati kami mengikuti meneladani Nabi Muhammad. وارفع لنا رايات الاتباع له في ديارنا ومنازلنا. Dan kuatkanlah bendera peneladanan terhadap Nabi Muhammad di tengah-tengah keluarga kami dan di dalam rumah kami. وإن المتابعين له يشاركون العالم والعبادة في أخذ الخبرات في الأشياء لكن عندهم ميزان أن يقبلوا ما وافق اتباع النبي ويرفضوا ما خالف النبي. Sebab sesungguhnya orang-orang yang mengikuti jejak Nabi Muhammad, mereka memang bekerja sama dengan orang-orang yang berbeda. Mereka sama-sama berbisnis ataupun juga mengambil ilmu dan lain sebagainya. Akan tetapi mereka ambil selama itu semua sesuai dengan peneladanan terhadap Nabi Muhammad. Dan apabila itu bertentangan dengan ajaran Nabi, mereka tidak terima hal itu. رزقنا الله حسن الاتباع لهذا النبي. Semoga Allah anugerahkan kita peneladanan terbaik kepada Nabi Muhammad. وجاز بالخير من كان سببا للمجمع. Dan Allah memberikan balasan sebaik-baiknya kepada orang-orang yang memiliki andil di dalam terwujudnya acara ini. من مجلس العلماء في سنغافورة. Dari Pergas Singapura. وإدارة المسجد السلطان. Begitu juga dari Jawatan Masjid Sultan. ومن بقية الأسماء الذي سمعتموها يذكرها الأستاذ حسبي. Dan dari nama-nama mereka yayasan-yayasan ataupun orang-orang yang turut andil dalam acara ini yang disebutkan barusan oleh Ustaz Hasbi. تقبل الله منهم. Semoga Allah menerima amal baik mereka. نظر الله إليهم. Dan Allah menatap pandangan rahmat kepada mereka. زادهم الله توفيقا. Allah Ta'ala tambahkan taufik atas mereka semua. أعانهم ودفع الآفات عنهم. Allah bantu mereka dan Allah Ta'ala tolak segala bencana dan keburukan dari mereka. أكرم مدير المسجد بكمال العافية وتمامها ودوامها. Dan juga ketua jawatan masjid diberikan insya-Allah kesempurnaan dalam afiat dan kesehatan. Amin. والشكر عليها. Dan dianugerahkan syukur atas afiat dan kesehatan. وشفاء أمراض قلوبنا وأجسامنا. Dan Allah Ta'ala memberikan kesembuhan kepada semua yang sakit. Dijauhkan kita semua dari penyakit. وجعلنا ممن يعافيهم في الدارين. Dan Allah Ta'ala semoga menjadikan kita sebagai orang-orang yang diberikan afiat di dunia dan akhirat. واشفنا من كل مرض. Ya Allah, sembuhkan kami dari segala bentuk penyakit. وعافنا من كل بلاء. Dan berikan kami afiat, jauhkan kami dari semua bala.
وارزقنا بما أنت أهله يا رب العالمين. Dan bimbing kami dengan bimbingan yang Engkau ahlinya ya Rabbal Alamin. اقبل هذا الجمع Ya Allah, terimalah perkumpulan ini. وسر بهم قلب نبيك. Dan berkat perkumpulan ini gembirakan hati Nabi وارزقنا Muhammad. وإياهم حسن متابعته. Dan berikan kami semua peneladanan yang baik kepada Nabi وجميع من Muhammad. يسمعنا ومن يوالينا فيك. Kami yang hadir dan semua orang-orang yang mendengarkan acara ini dan cinta kepada kami. يا الله Ya Allah. يا من لا يخيب من رجا. Wahai yang tidak mengecewakan orang yang berharap. يا من لا يرد من دعا. Wahai Allah yang tidak menolak orang yang berdoa. غوثاه يا ربا. Wahai Allah yang Maha Penolong. يا الله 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 استحضروا عظمة من تدعونه. Hadirkan di hati kalian keagungan Allah yang kalian sebut dan panggil namanya. وجلالة من تسألونه. Dan agungkanlah keagungan Allah yang kalian minta dan kalian mengemis di pintunya saat ini. وعظمة رحمة من تطلبونه. Dan bayangkan keagungan rahmat yang kalian minta dari Allah. وقولوا جميعا Dan berserulah kalian semua يا dan panggillah. الله يا الله أصلح جميع الحاضرين Perbaiki keadaan kami semua وأهلهم وأولادهم dan seluruh orang-orang yang ada di negeri ini. وذراريهم Dan keluarga kami, dan وأرحامهم keturunan kami, dan وجيرانهم seluruh yang dekat dengan kami, dan saudara kami, وأصحابهم dan sahabat-sahabat mereka semua. يا مصلح الصالحين Wahai Allah yang menjadikan kaum يا salihin menjadi baik. الله يا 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 الله نسألك حبك يا Kami mengemis dan meminta kepadamu agar cintamu untuk kami. نسألك حبك Kami meminta cintamu untuk kami. نسألك حبك Anugerahkan cintamu atas kami. وحب من يحبك Dan cinta orang-orang yang mencintaimu. وحب عمل يقربنا إلى حبك Dan anugerahkan kepada kami cinta kepada amalan yang membuat kami dicintai olehmu. يا الله يا الله تب علينا توبة نصوحة Berikan taubatmu kepada kami, taubat yang nasuha dan tulus. تزكينا بها قلبا وجسما وروحا Dengan taubat itu sucikan jiwa, raga dan arwah kami. يا الله يا الله وارزقنا كمال حسن الخاتمة Berikan kami semua husnul khatimah. أحسن خاتمة كل واحد منا Berikan kepada kami husnul khatimah ya Allah. واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله Jadikan ucapan terakhir kami ketika meninggal dunia kalimat la ilaha illallah. يا الله بذرة من محبة الله Ya Allah, kami meminta setitik dari cintamu نفنى بها عن كل ما سوى الله hingga kami fana dari segala selainmu ولا نرى من بعدها سوى الله dan kami tidak menyaksikan selainmu. الواحد المعبود رب الأرباب Engkau yang Maha Esa, yang kami sembah Tuhan dalam semesta.
بجاه سيدنا الرسول dengan اللهم berkat صل Nabi عليه. Muhammad, جد ربنا بالقبول anugerahkan qabul atas وهب kami Ya لنا Allah. كل سول dan anugerahkan Allahumma segala salli ala رب harapan استجب kami. لنا آمين Ya Allah, kabulkan hajat kami. Amin. آمين Amin. برحمتك يا أرحم Dengan الراحمين berkat Amin. rahmatmu ya Arhamar وأصلح Rahimin. أحوال أهل سنغافورة Perbaiki keadaan Amin. para penduduk Singapura وحولها إلى أحسن الأحوال dan ubahlah Amin. keadaan kami menjadi semakin lebih baik. انظر إليهم وإلى المسلمين في شرق آسيا Dan pandanglah kami dan seluruh muslimin di Asia وفي Tenggara جميع قارة آسيا dan semua yang ada di Asia وفي بقية قارات الأرض dan seluruh manusia في penjuru طولها dunia والعرض di barat dan di timur. أغث المسلمين Berikan Amin. pertolonganmu ارحم kepada المسلمين Amin. اجمع شمل المسلمين Persatukan Amin. ألف muslimin. ذات بين المسلمين Persatukan ادفع البلاء عن المسلمين Amin. tolak bala يا dari أرحم muslimin. الراحمين Wahai yang يا Maha أرحم Penyayang. الراحمين Wahai yang Maha يا Penyayang. أرحم الراحمين Wahai yang Maha سر Penyayang. الفاتحة إلى أرواح مشايخنا في الدين والمتقدمين في هذا المسجد ووالدينا ووالد الحاضرين خاصة من المؤمنين والمؤمنات موتانا موتى المسلمين أحياهم إلى يوم الدين عامة وإلى حضرة النبي اللهم محمد صل صلى الله عليه وسلم وسلم وبارك عليه. الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله